Co na głowie? Nałęczka. Nałęczka to jest nakrycie głowy, co się już zaczęło pojawiać w XII wieku i przetrwało aż do XV. Ja jeszcze w XV się pojawiało, ale już mniej. To potem było zastąpione przez szczepki, to też dopasowywało się do sytuacji, ale nałęczka jest ogólno, podstawowo i pasuje do doskonałej warstwy społecznej. To się inosztofem różniło. Mieszczanka mogła sobie zrobić taką szmatkę lnianą, a to jest już pani z perłami ze wszystkim, z jedwabiem na oprzyciach, bo to jest lin. No ale Karolina, no jedwabna. Ja to bez to chyba cała. Ale czekaj, nałęczka miały wszystkie baby, czy ino panny, czy ino mężatki? Znaczy się tak, teoretycznie panny jeszcze chodzimy z gołą głową, Aha. a to jest teoretycznie, bo kobiety o większym statusie społecznym, te wszystkie panie, one nawet po ślubie miały głowę odkrytą, no były z dobrą filizną do tego. Aha, a ty masz to tak zaciepnięte, no ja? Czy to jakoś ci się trzymie? Nie gotowe chyba. Nie, to jest gotowe, trzymie się. Ja? Ja się boję już. Poplotło i do samej warkoczyli to przyczepiło. A ta co ma na głowie? A to jest już na wczesnym średniowieczu. Ja taki dla mnie, no tak, to ja sobie też purpurka wiąża i no, że źle, nie? No godej. Nie, to tak, to jest już na wczesnym średniowiecze. Ze wczesnym to jest gorzej, bo nie ma źródeł. Ale ogólnie się przyjęło, że większość tych feli brało jakoś szmatka, wiązało sobie to na głowie. Mogły do tego mieć jeszcze krajki, mogły mieć zausznice i kablączki skroniowe. Mnie tego koleżanka nie dosłowała, co twarze wczesne, to też Magda tego nie ma. Ale za to ma korale. A jaki to ma format? Bo to ja patrzę, To jest prostokąt. ale czekaj, wiela na wiela. Bo te takie ruski na moja głowa, to są gdzieś 1,10 m na 1,10 m, ale plejt ma więcej. A to tak myślę, że metr? Metr będzie. Powiem Ci tak, nie będę fulała i powiem prawdę. To jest cel na mój stolik historyczny. A korale z czego były wtedy? Szkło. Szkło. Tak Skąd myślałam. te szkło dostawali ludzie? Z Murano? Z Wenecji? Ja przypuszczam, że też sami wytopiali. Ale nie jestem pewna, bo jednak wczesne średniowiecze to nie jest ta moja główna baza. Ja Ci powiem, okres żelaza jest jednocześnie okresem produkcji szkła, bo wtedy powstawało szkło przy wytopie richtig. A samo, że jeszcze takie piękne, obok nie wydarzało, ale jeszcze powiedz, co to jest? A to jest jeszcze Bo do to są Karoliny. takie- To jest surkot XIII-wieczny. Pokażę Ci jeszcze surkot co późniejszej formie. Jak się to nazywa? Surkot. Surkot. To są wierzchnie szaty XIII-wieczne. To jest taki miech. Jeruna. Jakie to jest ciężkie. Wiecie, całe. Jezusie. To one chyba bez to takie kurduple były. Ja jest bała ze średnio, a ty perełkami sztykowane. Ja. I to jest uszyte na podstawie ikonografii z Francji z 1270. I od prezentacji też mam ta ikonografia, ino że tam było niebieski był, a działka, co jej to szyła, to ona wszystko chce mieć zielone, wszędzie zieleń, no to ma też o te zielone. I pod spodem co było? To były... To Aha, spodnie. czyli to jest spodnie? Ja, to jest suknia spodnia koty. To one były festną wybrane już. Trzy warstwy, bo jeszcze potem jest giezło. A Giezno co to było? Gospodarz. Ona, ja pokażę może moje. Chodź tam Kasia bliżej z tą kamerą Giezno. No Ale bo- ja się dzisiaj nie wzięła. Ty, ale to jest też jakiś taki Jedna. lepszy. Jedna. Ja nie lubię ją. Ja. Giezno, czyli taka choćby spódnica z dawnych lat. Nie, patrz, dajże się. I tu mam wielce miany. Więc mam miany, nie? I to mi wszystko trzymie. Aha. I to jeszcze co to jest związane z boku. Ale w gieźmy. Aha. Ja. Ja nie mam normalnie lajwika, po co mi ją? No Dziocha, ty się tak sztrancycki, że Ja ty mam do tej niezłą. brawiterki już nie pójdziesz, nie? No ja mam nie, w średniowiecie to miał swój graffiting. Ja, nie no, a jakąś biżuteria, bo ty się pokazywała taką piękną biżuterię, zanim Te wszystkie. te harnadle, nie? My to po śląsku padamy na to harnadle. Po śląsku trochę mniejsze to są harnadle, a to są szpangi padosz, ja? Ja. I to było we włosy wciśnięte.
No czekajcie. Tina się to muszę liścik poczesać na przód, a potem możemy go dać dopiero. Nie, no to właśnie chcemy was tak chycić na gorącym uczynku, nie? A sam jeszcze tutaj Jocie ostatnio o knefliki pytała, To mam takie ze sztofu, a jak do mnie obciągali knefliki? a to nie jest obciągane. To Nie? jest kulka sztofu pozawijana do środka. Tam się nic nie ma, to jest sam sztof. A one takie twarde choby to było No, to jest dobre, ubite. jakie To jest drewniane. wszystko ubite. I patrzcie, dziołchy miały piękne warkocze. One, wiesz co? A mam dobrze, kto znaczy zaś krzywo? No wiesz, tak dobrze jest. Moja matka to by padali oby pierś ze złamaną nogą leciał przez pole, ale to tam Piotr myśla się, że żaden im nie sprawdzą. Ale jeszcze jedna rzecz. Powiedz mi, czy ty wiesz, jak często baby myły se włosy? Nie, tego nie wiem. Ciężko do tego dojść, ale one ogólnie taką przeciętną babę, nie go tam jakoś lady, robiła tak, żeby te włosy w czystości utrzymywać. Bez tego one dość miały te włosy przykryte w czepkach. Bardzo fajny był do tego czepek świętej Brygidy. Fajne nakrycie, u mnie na stanie możesz zobaczyć. Tu było takie, jak chodzi wyheplowane przez środek, nie? Ja. I to takim postkami się to związywało. I to było fajnie, bo on zbierało wszystkie włosy, nic się to nie ciurało. No ja czytała, że co rok myły. Ale Nie, wiesz, te warkocze to jest zasobach. cygaństwo, ja? Jasne. A nie było gumy. Czym związywały te? Ja nicią, a idzie też sznurkiem, to mam tutaj przykładowo sznurek. To jest też ręcznie plecione na bucecie. Na palcach też się dom. A masz te teraski co? Ten posek, co to jest? Opaska, na to też go dali filet, to jest tkane na jedwabiu. I To jest też ręczna robota i to samo robiła. to będą chodziła. No nareszcie wiem, czekaj no. Tak No nie widać. pięknie. Się przyjmie wszystko. To był ten jeden warkocz, resztę widzicie na pokazie mody. A to my się stąd teraz wybierzemy, żeby was nie szterować. Dzięki Ci pięknie. Piękna dziołcha, nie?